Tân ar y Comin, Llew Jones. Pennod 10. Aeth yr wythnosau heibio o un i un, ond nid oedd sôn am Tim y sipsi, yn un man. Bu'r sarjant yn chwilio'n ddyfal ar gefn ei feic, ac fe fi'n holi llawer o bobl, ond nid oedd neb wedi ei weld. Anfonodd y sarjant negesau i'r pentre cyfagos i ofyn i blismyn eraill gadw llygad am sipsi bach tua 30 oed mewn pwlover goch, ond ofer fi hynny hefyd. Erbyn hyn, roedd y gaeaf wedi dod i Sir Benfro, a'r tywydd wedi troi'n oer iawn. Fe ai Megan y gwylym yr ysgol bob dydd serch hynny, ac roedd rhaid i Tom ifans a'i wraig wneud y gwaith fferm, a'r weitha'r oer fel. Yn aml iawn gyda'r nos pan fydda'r teulu'n eistedd o flaen tân cod mawr yng nghegyn Dol Nant, byddent yn ceisio dyfalu ble roedd Tim a beth oedd wedi digwydd iddo. Yna, roedd y Nadolig wedi dod a mynd. Cyn diwedd Ionawr y flwyddyn honno, roedd yr eira wedi disgyn yn llywchfeidd dros bob man, fel na allai neb deithio ar yr hewlydd, ac roedd e wedi aros ar lawr nes oedd hi'n ganol Chwefror. Ond wedyn, roedd yr hun wedi cynhesu'n sydyn, a'r Gwenwyn wedi dod yn gynnar. Lawer noson yn ystod y gaeaf a'r Gwenwyn hwnnw, cyn mynd i'r tŷ am swper. Fe fi gwylym yn rhoi cip fach slei yng nghyt yr hwyed, y twll bach hwnnw o dan risiau'r storws, lle roedd e wedi gweld Tim gyntaf eriod. Ond wrth gwrs, roedd y lle'n wag bob tro. Yr oedd un fis Mai a llygad y dydd yn wyn dros y ceiau i gyd pan fi farw'r hen gaseg. Un funud, roedd hi'n pori'n dawel yn y ca gyda'r ebol. A'r funud nesa, roedd hi wedi gorwedd i lawr ac wedi marw, yn ddistaw, heb wneud unrhyw sŵn a chyffro o gwbl. Ond iddi fynd mor dawel, fe fi ei marw yn gryn sioc i deulu Dol Nant. Bu rhaid torri twll anferth yng nghornel y cae i wneud bedd iddi. A bu'n rhaid cael 3 dyn cryf o'r pentre i'w helpu i gael corff trwm y gaseg mewn i'r bedd. Fe deimlodd gwylym lwmp yn ei wddf wrth weld y dynion yn taflu'r pridd coch yn ôl i gael bedd. Fe fi'r ebol a oedd erbyn hyn wedi tyfu'n greadur ifanc hardd dros ben yn bur anesmwyth ar ôl colli ei fam. Fe geisiodd fynd dros ben y clawdd allan o'r ca unig fwy nag unwaith. Ni allai ddeall sut y bydd o'i gael ei adael wrth o'i hunan mor sydyn. Yn aml iawn y dyddiau hynny, fe ai Megan i'r ca ato, ar ôl dod adre o'r ysgol. Byddai'n siarad ag ef a rhoi talpau o siwgr melys iddo, a byddai'r ebol yn rhwboi drwy'n melfed yn ei boch yn aml. O'r amser hwnnw mlaen, fe fy'r ddau yn gyfeillio'n mawr iawn. Ambell waith, pan gair ebol ddod i'r biarth, fe fyddai'n dilyn Megan o gwmpas ble bynnag yr ai, ac roedd yr eneth wedi dotio arno'n llwyr. Gwenai Tom ifans yn aml wrth weld y creadur yn dod i fwlch y cadan tŷ erbyn 4:45 bron bob dydd. Roedd e wedi deall fod Megan yn dod o'r ysgol bryd hynny. Ond byddai Mrs Ifans yn ysgwyd ei phen wrth weld fod ei merch wedi serchu gymaint yn yr ebol. Sut byddai hi os dwy'r sipsi yn ôl i'w hawlio? Ofnai y byddai Megan yn torri ei chalon pe bai'n gorfod madel ag ef. Erbyn hyn, roedd gwas newydd yn Dol Nant, gwyddel bach byr o'r enw John Berry. Cysgai yn y stafell fechan honno roedd Mrs Ifans wedi bwriadu i Tim ei chal. Wrth baratoi'r stafell i'r gwas newydd, roedd hi wedi edrych yn rôr y cwpwrdd bach yn ymyl y ffenest a darganfod y waled. Yna, roedd hi wedi eistedd ar y gwely ac wedi edrych y tu mewn iddi. Gwelodd yr amlen wedi ei phlygu a'i selio, a'r watch air fechan honno ar ysgrifen, oddi wrth UP i SB. Gofynnodd iddi hunan a ddyle hi agor yr amlen. Ond gwyddai nad oedd ganddi hawl i wneud hynny. Wrth chwilio perfeddion yr hen waled, daeth Mrs Ifans o hyd i rhywbeth na sgwelodd Tim pan fi'n edrych, sef modrwy air gostus. Modrwy briodas. Ond briodas pwy? Sara Boswell? Wel, rhaid mai Sara Boswell oedd yr SB ar y watch, meddyliodd. Ysgwydodd i ffen. A ddeiau hi wybod y cwbl pe bai hi'n agor yr amlen? Wel, meddyliodd wedyn, byddai rhaid aros nes i'r sipsi ddod yn ôl. Fe deimlai Mrs Ifans yn siŵr y deiau Tim nôl rhyw ddiwrnod i mofyn yr ebol a'r waled. Yna, roedd yr haf wedi dod ar ei penne, ac fe ddechreuodd cyfnod o brysurdeb mawr ar y fferm. Daeth yn amser lladd gwair a'i gywain. A'r haf hwnnw, nid gwaith hawdd fi hi i gael y gwair yn sych i'r edlan,
oherwydd tywydd gwlyb a gafwyd trwy fis Mehefin a mis Gorffennaf. Roedd hi'n fis Medi pan ddaeth y dyn dierth hwnnw i Dol Nant i holi ynghylch Tim Boswell. Roedd Tom Ifans allan yn y ceie a'r plant yn yr ysgol, a dim ond Mrs Ifans oedd y gwmpas y lle. Roedd hi ar ei phenluniau yn golchi'r llawr pan glywodd gnoc ar y drws. Cododd ar ei thrad a thynnu ei ffedog sach. Yna aeth hi agor y drws. Yno, safai dyn tal tenne a'i wyneb yn rycheb ach i gyd, nad oedd yn edrych yn hen chwaith. Gwisgai gap brethyn a dillad dyn tre. Roedd sigaret lipan hongian rhwng i'w efusau, a'i mwg yn dringo heibio i'w lygaid de, nes oedd hwnnw bron yng nghai. Gwnau hyn iddo edrych fel pe bai'n wincio ar Mrs Ifans. Mrs. Ifans, meddai gan gyffwrdd â ffug ei gap. Ie, fi yw Mrs Ifans. Tenhodd y sigaret o'i geg. Os ta wedi dod i werthu rhywbeth hade neu rhywbeth fel na, wy'n ofni, na, Mrs Ifans, nid gwerthu ydw i. Dick Harding ydw i, madam. Detective. Detective? Teimlodd Mrs Ifans fel pe bai ei chalon wedi aros am foment. Ie, meddai mewn tipyn. Rwy wedi galw i geisio cael tipyn o wybodaeth, madam. Ie, ond, Mr Harding, rwy methu lan a gweld pa wybodaeth y gallai i roi i chi? Tim Boswell, madam. Rwy wedi dod i holi hanes tipsy o'r enw Tim Boswell. Meddyliodd Mrs Ifans. Roedd rhywun wedi dod o'r diwedd, detective, i holi hanes Tim. Oedd wedi gwneud rhyw ddrwg newydd. Pam mae'r polis yn holi hanes Tim, gofynodd. Nid y polis yn hollol, madam, detective private ydw i. Tynnodd gerdyn bach o'i boced a'i estyn i Mrs Ifans. Darllenodd hithau'r geiriau ar y cerdyn. Dick Harding, private investigator. 14 Church Street, Tenby. Telephone Tenby 1039. Gwellwch chi ddod mewn, Mr Harding, meddai wedyn. Dilynodd y detectif hir tŷ. Steddwch, meddai, gan bwyntio at gader yn ymyl y lle tân. Wel nawr te, meddai, ar ôl ei weld yn eistedd yn gyfforddus. Pam rych chi'n holi ynglyn â Tim Boswell? Rwy'n holi ar ran client, Mrs Ifans. Un a fedrai ddim datgelu i enw fe ar hyn o bryd. Roedd Mrs Ifans mewn pembleth. Pwy allai fod yn fodlon talu detectif am holi hanes Tim y sipsi? Penderfynodd fod yn ofalus beth a ddywedau wrth y dyn yma. Rwy'n deall, madam, i fod wedi bod gyda chi yma am gyfnod, medda'r detectif. Sgwydodd Mrs Ifans i ffen. Am ddwrnod, fusodd yn ôl, fi oedd ddim yn cysgu yn ein tŷ ni o gwbl. Y funud honno, roedd hi'n cofio iddo gysgu yng nghyt yr hwyaid serch hynny. Ble mae e nawr, Mrs Ifans? Yn sydyn, roedd y detectif wedi sefyll i fyny'n syth ac edrych i fyw i llygaid. Does gen i ddim syniad, atebodd hithau ar unwaith. Roedd hynny'n wir beth bynnag, meddyliodd. Ydy'n wir fod e wedi dwyn pullover eich merch, Mrs Ifans? Na, dyw hynny ddim yn wir, roedd hi'n ffyrnig. Pwy ddwedodd y fath stori wrthoch chi, Mr Harding? Sergeant Watkins o'r pentre. Wel, mae e'n dweud celwydd. Fi roddodd y pullover iddo. Ddygodd e ddim byd wrthoch chi. Dim byd o gwbl. Nath e ddim drwg tra buodd e ma. Pe bai e wedi dewis, fe alle fod gyda ni yma o hyd. Fe ofynes iddo aros ma. Dechreuodd y detectif gerdded o gwmpas y gegin. Ddwedodd y dipyn o hanes i deulu wrthoch chi, Mrs Ifans? Gyfynodd gan stopio'n stond ar ganol y llawr. Wel, fe ddwedodd pwy oedd i fam a'i dad ci. A'i dad, madam? Ddwedodd e pwy oedd i dad? Plygodd ymlaen yn eiddgar wrth ofyn y cwestiwn hwn. Sgwydodd Mrs Ifans i ffen. Na, ddwedodd e ddim gair am ei dad. Roeddwn ni'n nabod i fam slawer dydd pam o'n i'n ferch ifanc yn Sir Benfro yma, Sarah Boswell. Merch hardd iawn oedd hi, ond mae wedi marw. Fe wni hynny, Mrs Ifans. Dechreuodd y detectif gerdded o gwmpas unwaith eto. Yna stopiodd yn sydyn a throi at Mrs Ifans. Mrs Ifans, meddai. Rwy'n edrych am waled. Mae Sergeant Watkins yn dweud bod I wedi llosgu mwy na thebyg pan losgwyd y garafan ar y Comin, pan fe fi'r hen Alf Boswell farw. Ydych chi wedi gweld y waled? Unwaith eto, teimlodd Mrs Ifans fel petai ei chalon wedi stopio. Y waled. Bu distawrwydd hir. A'r detectif yn ei gwylio fel barcit. A oedd hi'n mynd I weid wrth y dyn yma fod y waled yn ei meddiant hi.
A ddylai hi ddangos iddo? Yn wir, ond i ddylai hi ei roi iddo? Mae hi gyda chi ond yw i, Mrs Evans, medda'r detectif yn dawel. Sgwydodd Mrs Evans ei ffen mewn penbleth. Beth oedd orau i wneud â lles Tim Boswell? Yna, fel pe bai wedi darllen i meddwl, dywedodd y detectif, lles y bachgen, rwy am gael y waled na, Mrs Evans. Yna, gwnaeth Mrs Evans benderfyniad. Na, meddai. Dyw'r waled yna ddim yn cael mynd i ddwylo neb, ond i ddwylo Tim Boswell. Mae hi gyda chi felly? Gwelodd Mrs Evans ei bod wedi rhoi'r gyfrinach iddo, heb yn wybod iddi hi ei hunan. Roedd y detectif yn sefyll o'i blaen yn awr. Mae Tim am i mi fynd ar waled iddo fe, meddai. Edrychodd Mrs Evans ar ei wyneb. Roedd e'n gwenu arni. Ydy Tim wedi dweud? Wel, os felly, cododd ar ei thrad, a mynd am y drws oedd yn arwen i'r llofft. Yna stopiodd yn sydyn. Roedd syniad wedi taro yn ei ffen. Funud yn ôl, doedd y detectif ddim yn siŵr a oedd y waled yn ei meddiant. Yn wir, roedd e'n meddwl falle bod wedi llosgu yn y garfan. Sut oedd e'n gallu dweud felly i fod e wedi dod oddi wrth Tim ac wedi cael gorchymyn ganddo i gymryd y waled? Roedd e'n dweud celwydd. Gwyddai yn ei hesgyr neu fod e'n dweud celwydd. Nid wedi dod wrth Tim oedd y dyn yma, neu fe fyddai'n gwybod mwy o'i hanes ac o hanes y waled. Trodd yn ôl o'r drws. Na, Mr Harding, fel rwy wedi dweud yn barod, fe gadwa i'r waled, nes daw Tim i hunan i'w mofyn hi. Dewch â hi i fi, neu fe roddai'r gyfraith arnoch chi. Gnewch chi fel y mynwch chi, Mr Harding. Mae Mr Evans yng Ngwri yn gyfreithwr. Fe fydd yma am ei deg yn bo hir iawn, ac fe gaiff e siarad â chi. Gwelodd y detectif ei bod yn benderfynol, ond gwnaeth un ymdrech arall serch hynny. Mwyn Tim, Mrs Evans, dewch ar waled i fi. Estynodd ei law allan wrth ddweud hyn. Mae'n ddrwg gen i. Dewch chi a Tim yma. Eisteddwch, Mr Harding. Fe fydd yng Ngŵr yma nawr. Ond roedd y detectif wedi mynd am y drws agored. Fe fyddai'n ôl, madam, gweiddodd o'r drws. Fe fyddai'n ôl a gwarant. Yna, roedd e wedi brasgamu ar draws y clos ac i fyny'r lôn fel milgi.